Við erum stödd í Kling og Bang sem núna til húsa í Marshallhúsinu út af Granda. Og ég heiti Ingibjörg og ein af myndlistamönnunum sem að starra gegn Kling og Bang. Kling og Bang var sem sagt stofnað árið 2003 af 10 myndlistamönnum sem að fannst vanta sýningavettvang fyrir unga listamenn sem sannlega var á þeim tíma. Og það ennþá helmingurinn af þessum listamönnum starfandi í Kling og Bang, þannig að það þá orðin 18 ár sem að segustu meðlimirnir eru búin að vera með. Gallerí byrjaði í húsnæði á Laugaveginum og var starfandi þar í cirka 5 ár og þar var sem sagt byrjaði þessi sýningarstarfsemi sem við höfum haldið gangandi allakvöldu síðan í aðeins ólíku myndum en alltaf með sama kjarna, sömu kjarna áhersluna sem bara vera vettvangur fyrir spennandi myndlist sem er algjörlega frjáls og óháður og þar sem að listamenn fá tækifæri bara til að setja upp vandaðar sýningar og við höfum lagt áherslu alltaf á að vera vettvangur fyrir unga listamenn og jafnir fólk sem eru að sýna sína fyrstu einkasýningu og svoleiðis. En það alltaf líka sýningar frá listamennum sem eru komnir lengra í sínum í sínu ferli og svo höfum við líka alltaf, okkur höfum fundist mikilvægt líka að fá alltaf erlenda listamenn til þess að sýna og höfum fengið alveg frábæra listamenn af öllu þessu spektrumi til þess að sýna í galleríinu. Meðfram starfseminni fyrsta árin á Laugaveginum að þá starfrækti Kling og Bang líka listamiðstöðina Kling og Bang í gamla Hampið í húsinu þar sem á annað hundra listamanna voru með vinnustofur og það voru listamenn úr öllum listgreinum þannig að það bjó til alveg mjög dýrmætan suðupott þar sem að ólíkar listgreinar gátu mæst og kvikmyndagerðar fólk, dansarar, myndlistamenn, tónlistamenn, allir voru á sama blettinum og úr því varð, held ég, margt mjög spennandi, sko, og þar voru alveg endalausir viðburðir á þessu 20 ára bombutímabili sem að þetta stóði yfir, en starfseminni í galleríinu á Laugaveginum hélt alltaf sínum dampi á meðan og svo þegar Kling og Bang lokaði þá hélt gallerí starfseminni áfram sínum takti sem hún hafði alltaf verið í. Svo árið 2008 þá flytur Kling og Bang niður á Hverfisgötu og eru þar í þá nokkuð mörg ár og á því tímabili kemur inn hópur af nýjum listamönnum sem gengur til liðs við Kling og Bang, það 2010 sem að ég kem inn í þetta dæmi en við vorum svo heppin að fá hóp af frábærum listamönnum sem gengur til liðs við galleríið í vetur þannig að hópurinn sem stendur að baki galleríinu svona stækkar og dafnar á einhvern svona organískan hátt og þannig að eldri meðlimir eru á staðnum og svo bara getur þetta svolítið svona gengið í bylgjum hver hefur kraft og tíma til þess að vera sinna galleríinu á hverjum tíma og það er svolítið að bara sá sem hefur tíma, orku, metnað og hugsjón hann svolítið ræður hvaða stefnu er verið að taka þannig að ef maður leggur mikla vinnu inn í galleríið þá fær maður líka að stýra svolítið hvað er að gerast. Þannig að það er kannski eitthvað svona system sem er ekki endilega alltaf við lífið. Þetta er kannski að þetta er á einhverju leiti svolítið óvenjulegt að það sé hópur sem standi að baki svona starfsemi sem er búin að vera svona lengi og það safnast upp svolítið mikil reynsla einhvern veginn á því að bara það sé alltaf fólk sem er búið að vera að vinna í þessu samhengi í svona mörg ár og það verður til ákveðin reynsla sem að vonandi nýtist listamönnunum sem að sýna. Þannig að við reynum að gera okkur besta til þess að búa til góðar aðstæður fyrir listamennina þannig að þeir getur bara verið að fókusera á að gera geggjað myndlist og við reynum að gera allt sem við getum til þess að styðja það út í heiminn. Og við vinnum náttúrulega auðvitað öll í sjálfboðavinnu og já, við erum bara með myndlistin í hjartanum sko.